Kita langsung hanya ini video hingga sengta bokeh ani paro hajak ikon ID porok bang mani ani baba no bamnai eng nogo hingga seng ani roge bekenai no hingga binana song botongo hai pan boroke jora rok gurei bami maya dugan nogo mang pungai kengke no dugan tanggo waise horni atta rogo sino hayo hingga borok gurei eng oke bamnai rok hingga yang oke bamnai borok bang mani naidi ko bai song rok hingga ama song nogo nogo tongo yango hingga ayang hingga ani bakra song hingga borok dugan no mangse pungai ke no hingga tabo ke seng bai song ni nogo berai na haijak tam hingga dini pungo haimane ang nogo hingga sariko ke no tangi pai pinai tongya jat ambage berai rai tongo hingga bai song ro iko kumbasa ang bono kaidi mane tangi tongka poribet kaitoni rekha bai hingga iko ang obonana nini paikya tabuk iko okhumna ang hamjak mane mathangi simaya bete kai mane hingga obobo ani nogo ke kesak tongo hingga obo ke kisa mereng kosom ganang naithokane ang obobo terang thangnai hinai tabung nawi tongo hingga iko baisungni nokbo payako tangi tongmane engko hingga waklok tongo hingga iko naidi ani khum terangnai hingga iko wak kotor rong tongbai kha 2 mas ko se paimani asuk paise kotor rong tongbai kha baisungni wak hingga tabo ke sung nogo thangna bagi ready tongkha iko horpung tongkha sung paipro ke bait bai phaimani tabo ke horung khanai sung gari bai thanai hingga iko binana bami tongo kisa phono se yango ke kisa juki rogo phono se rokori matongya bamnai bangman bagai bo kisa haino bamlai soka hingga tai sung thujangnai jarkhe bo phaya hingga ba mara khatang jaklai iko bamlai tongkha seklai no bamlaio tabo ke ama bamjak hingga basi songba haina asugui tongo bamna bagai tamni ke thangsinani naikha hingga ba phayabo barok hingga nogo hingga atingge bamlai hio serai bosarok bo iko tabo ke basi bami tongo basi okra iko tabo ke basi kesar bami tongo haino bobai baisa si thang tongsio hingga basi ni bsajuk bo bamna musungjagui tongo iko tabo ke segi tongphaio iko kisa bobai bamjak ma tongkha tabo sung nogo thanani bagai gari hai yakhoni bagai chung tabo nasingi tongo gari no hingga iko kraini kirijako gana khaisima tongo ini basi kesa bamna musungjak mane bola sekan kisma bamyako bobai bamjagi mangsarai hingga gari bo phaitongo kisa bamna nini sani nakha tai kraina kirijago hingga ba hingga sung tabo gari haika nago thangsinai tini hingga ke video sakjara no।